Den chéadúir le fada tá seansa agam dul cnocadóireacht. Tá ag súil go mór leis. An cnoch bhfuil ag dulanmh is an cruachán atá site idir Ballavúrna agus Killarna. Ach, taobh thiar den cnoch, bhhailm rud éigean a Smaointeoibh chomá, tá loch gCruachán agus mar a eiceann an tírdhreach timpeall na háite seo tá sé ar aus do chreite. Ach, tá rud éigean speisialta mar an loch seo chomá, mar tá íorsma ann den teanna Gaeilge. An tanamatá an loch mar dúirt mé ná loch gCruachán, agus fuam G ann ag an tús. Ach, le trítar anam an loch le Smaointe Eile. So céim fá go bhfuil C san ocail ach fuam G mar a uamníotar é. Agus is íorsma é den ndéanamh sa teanna Gaeilge. An ndéanamh cuirtar nó cuireach an ndéanamh urú ar an bhocail thagach ina dhiag. Agus tá an focail loch bhfuil de bhíoch sé ndéanamh níos mó ná 1000 bliain ó shin. Tá ndéanamh imethe as an teanga le breis agus 1000 bliana, ach fós cloistear é sa lá tá nuamhain é leagaimneacha cosúil le loch gCruachán. Agus cad is sprí le gCruachán? Well, tá roinnt rudí feicthe agam, ach an is dócha an bhíú is fearlam ná an focail cuite cílíonn sé bád beag. Agus mar sin loch gCruachán is dócha loch atá ann, agus bád bheoga, nó beidir bád beag bháin, ar an loch. Is cuiinlam an uair dhearnach arás an seo, roinnt blianta ó shin. De chuig sé anna dheachar arm in áíre, de bhí sé ag stella báistí, de bhí sé gréifar, agus dar lom de bhí an Gaeilge aigean tá mar fad níor a bhí éis sin gan dabht. Ach ag an am céine níor raibh seansa agam sult mar becheart a bhaint as an siúl, agus bhíos agam ag an am é sin chomá, de bhíos tréachta ag an deire. Mar is léir is lá go thomláin agsúil é inmh, agus ní féidir lá níos fearr áil de hiúil ná an lá tá nuamhain. I bhádúin an sin tá bíán mór agus be míad thuas ar an gnoch sin chomá, ní féile é éiscin faoi láthair ach thuas an sin tá an cruachán. An puinte is áde sa siúil agus be míad dul suas an sin ar dús, an sin an nuas agus go dtí bíán mór. Agus tá ag súil go mór le bíán mór chomá mar tluisim go bhfuil íorsmí de chlíomh bolcánach le feiscint ag an slíomh sin. Feicimid. Taobh thiar díam ó thuig is féidir leat an dáchíoch a ganú a eiscint. Agus in áíre tá sproch tháinaisteach agam leis an siúil seo. Gan dabhth bhhailm an siúil a dhéanamh mar is brealam siúil agus brealam cnocadóireacht, ach de bhí sé gceiste agam chomá físeáin a dhéanamh ar an tuatha ndéanamh. Réomhrá beag de roinní nach bhfuil mórán óla se go hena féin mar ealarthú. Agus gan dabhta an roinnt ag an gnoch sin leis na tuatha dé, agus tá roiarc úntach ón gCruachán go dtí an dáchíoch danan. Agus measam féin is léirú jazz é sin mar chúra den físeáin atá le déanamh agam inis. Cé fá go bhfuil an físeáin sin a dhéanamh agam in éon chur. In áíre, bhhailm an spreaga a fuair mise blianta ó shin marall ar bhíotasúlaíocht na héireann agus bhíotasúlaíocht na Gaeltach agus an teanga, bhhailm é sin a roinnt agus béidir gur féidir an spreaga céine a thuirta dhuine éigean eile. Náíre is dócha má tá an Gaeilge agat agus má tá tú ag féchan ar an bhíseáin seo, tá an Gaeilge agat, agus is dócha bhfuil roinnt óla se gut sa hena féin marall ar na cuasaí seo. Ach de bhéarlóirí nó de roinní a bhfuil píosa beag sima cos sa Gaeilge agus i gcultúr na Gaeltach agus i gcultúr na héireann, aní hens nach bhfuil
ólas marial na scéalta agus na seanscríbhíní agus mar sin a go hena féin. Agus bhhalam bara a chur faoin na daoine sin. Díreach mar a tharla domsa nuair a bhíos in nua áhrac in áirithe agus de bhí duine an sin dar a bheanam lexicon dtreo dhéiste gur a bheanam mar an fearr tá sé ar chlín na fíor na inis. Ach duine úntach a bheith agus de chuig mé go cuasa a thug sé san Irish Arts Centre in nua áhrac cuasa smaointeoireachta agus cuasa na Gaeilge chomá agus inspirad a bheith agus ní raibh an tidirlín well ní raibh sé cho forleathan agus atá sé inis is dócha agus just bhhalam béidir roinnt in ólas agus roinnt in inspirad sin a chuairt do dhaoine eile ar fud an domhan agus má thógann siad inspirad agus má chuireann siad sim níos táchtaí sna rudaí seo beidh an sprioc buinte amach agam. Tá an seo ag an mar bar cruachán agus caiig mé rás úntach an átaí ar fad. De bhíning mé díobh cad atá ag gceist agam leis na físeáin faoi bhéarla na gcealtach agus mar sin de ach ag an am céine is dócha caiig mé mach na bhíanamh ar cheist na teangan chomá. Nílach méid áirithe ama gin agus nílach méid áirithe fuinmh agam agus tá sé anna dheachar sacrú a dhéanamh idir an Ghaeilge agus an Bhéarla. Gan dabh bhhalam an Ghaeilge a chur chun cín mar sin tá píosa istí anam agus deir sé liom becerta na físeáin ar fad a dhéanamh as Ghaeilge. Ag an am céine bhhalam an lucht féachana gur mó gur féidir liom bhaint amach na físeáin agus cílíonn sé sin Bhéarla an teanga ráha má sé sin an spricatá agam. So de rinne mé sacrú agus de bheith anna himime bhór dúra mar eallar an sacrú seo. Má tá simime go sa Ghaeilge agus má tá an Ghaeilge a gut. Is dócha go bhfuil tú sa champa hena féin. Ní féidir lomsa mórrán a dhéanamh chun tá sa bheala isteach. Má tá tú í gcuine na teanga agus má tá tú í gcuine na Ghaeilge. Mar an ggéine, ní féidir lomsa aon rud a dhéanamh, ní féidir lomsa tá sa bheala isteach, ní féidir le má túhairt gur fiú an Ghaeilge ná aon rud mar sin. Is iad na daoine atá an teorann atá a bhfuilm sé ag díriú orthú in áirithe. Na daoine nach chuil gcuine na teanga ach ag an am céine béidir nach digan luach na teanga. Bhhalam a heispáin dóibhsan an ceangal atá ag an teanga le smaointeoireacht, le stair, le dtreo in áirithe na tíre agus an chultúr atá gin. Agus chun é sin dhéanamh tám chun na físeáin atá díirithe ar an gné sin, tám chun na físeáin sin dhéanamh as Bhéarla. Ach ag an am céine tá cúlra taobh de gach físeáin chun is a dhéantar na hispíní mar agus tá cabhar ag testáil in áirithe, tá tuairimí agus moltaí ag testáil agus is ó Gaeilgóirí ach go háirithe atá na moltaí ag testáil mar de bheith is a gcuimhse, de bheith moltaí a gcuimhse cad éon chur chuige gur ceartm a leanúnt. Agus mar sin na físeáin atá faoin chur chuige atá agam, atá faoi chuna sa dhéantar na físeáin eile atá agam, atá faoi beidir cnuchadóireacht mar de bhí orm cnucha grappa chun teachtain seo chun an físeáin Bhéarla dhéanamh, beidh siad san as Gaeilge. So beidh siad san beidh na físeáin Gaeilge díirithe ar dhaoine a thuigeann an sprioc atá agam béidir. Na físeáin atá as Bhéarla beidh siad san díirithe ar na daoine ar bhhalam an sprioc a bhaint amach orthú má thuigeann tú mé. So leanam idir aig leis an chur chuige sin gan dabh tá simime agam I bhór moltaí, I bhór tuairimí agus cíimiigh cad a thar ach mar a dúirt mé hena más féidir liom just sim a bhuascailt I roinnt daoine marall ar bhéarla na hÉireann ar chultúr na hÉireann, chultúr na Gaeltach agus ag teachta sin sim a bhuascailt I dteanga na hÉireann de bhéon anna háasta ar fad. Tá an seo faoin míná mór agus
de réir dealrah tá colún volcánacha timp na háta seo. Caithfidh mé ar bháilnaí agam sé iad ná beidir nach chuil siad sa léir domsa mar níos anolaí Gaeilgeachta mé an éanchar. Seans béidir is iad sin ar an gnach an sin ach tá rudí cosúla sin feice agam go minic agus mé cnachadóireacht neadar leannig mé ar ag dá lorg. Se thuas ar bhín an mór agus caithfidh mé ar bháilnaí ar aimsigh mé na colún volcánacha sin beidh ar an teachtarráis Leagaim eile le duine a bhfuil isacha cadatá dhéanamhacha is dócha ach tá tírdhreach ar tí dul síos duna am ndéanamh agus an sin arás don char. Féach ar an áit riochta seo. In our era chuann sé Greenadom Lothlórien nó Rivendell o Lord of the Rings. Tá sé ar aus. Ar an tlí nuas ó Níán mór agus an tanam ar an áit seo ná cappa. Agus is dócha de réir mar a hiigim sé cílíonn cappa áit a gcuirtear bara nó áit a gcuirtear rudaí le nithe agus ag féachant ar na crin agus ag féachant ar an ithear. Is dócha is áit mar sin I measc na sléite gur a bhéidir leis na daoine átúla rudaí a chur le nithe sa talamh. Tá an siúl críochnathe agam agus caithfidh mé rá siúl úntach a bheith é cruaig ach úntach agus biú é dhéanamh. De bhuinas a bhd níos mó taitneamh as an uair seo ná mar a bhuinas an chéadúir. Ní raibh sé ach 2 kiloméadar déag agus ní raibh dreapa ann go thomláin ach beidir 609 méadar. Mar sin ar fá péir níl sé anna cruaig, níl sé anna dheachar. Ach is dócha tuisc an talamh garbh nó rud mar sin caiith tú bheith díriú isteachar de chusa an chuid is mó den am agus tá an tuirse tréachta inis ina dhiaidh caiith mé ar bháil. Mar a dúirt mé hena fáilte is fethe rih moltaí agus rih tuairimí faoin tionscadal atá idir lámha agam, faoin gur chuige atá I gceist agam. Cuireann se anna luach ar na tuairimí atá agaibh agus beidh mé caint libh arís níos déanaí.